Ya, tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang. Selamat ninga ke cherita ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi au nyau pisit datai lemai tu merindang kita deh. Rindu endar ga aku ke becherita. Meda bala kita rindu ga ninga dia lalu bisi duduk meh iya ke maya diatu taja pa benung bekereja benung agi bisi mut-mut taun baru tang meh bisi ga peda aku ke nunga-nunga 2 3 iko dia. Nyadi aku pun enda lembau ngenatai ke cherita ngagai kita laban aku meda orang ke anang sigi selalu nitih ke channel aku ngelama tu endang agi bisi dia agi enggau kitai ninga ke cherita taja pen ngintu taun baru. Nyadi nyamai endar aku becherita enti baka nya deh. Yah nyadi penatai aku ke lemai tu kedua kali iya ka nampung ka kita cherita aki kitai banda ba tusun ke 26. Nyadi tusun ke 25 nyin kemari kitai sama bela ninga Penusah ke udah despe udah dasai kurang ke ari Rumah Selan laban ke udah dalah ke munsuh. Sida lalu ngerari kediri ngagai Rumah Banda. Nyadi ke sekali tu sida iya lalu bisi debai banda nya baum ka ngiga munsuh ke udah ngalah tauka udah ngeruga menua sida dia. Laban munyi ko banda. Enti kitai enda ngachau sida, enda malas uti, enda ngayau ngagai menua sida, sida iya majak ila ngachau kitai kitu. Nyadi enti kitai nyu majak takut, menua kitai nyumit semit ka daleh ke sida iya belama. Nyadi nadai menua bala anak teresak kitai dudi hari pia lusa. Pia ke ko banda, semua nya. Enda ibuh iya orang bukai, enda ibuh iya raja berani. Kitai tu bisi merunding ke nya enti tanah temuda deh nyemajak ambi orang, nyemajak mimit semimit. Enda pia iya. Uji kita ngasai enda ibuh orang bukai kompeni ngalih ke temuda kitai muchau be kitai, enggai be kitai. Neh taja pen nya endur sida nanam sawit ngaga pemansang kenu ko bisi jalai. Enggai deh tanah deh ambi orang ke nya. Orang kelia laban ati ukai ngering kitai tu. Kering ge ati sida iya. Pama kaban belayan suku juru udah bisi dalah ke munsuh baka rumah sida Selan sida Jenging suba. Dini enda nyau kisik-kisik ati ka bebalas ke nya laban enggai ke ila nyau ngerampit kia dini nadai anu makai nadai anu bumai ne pia iya. Huh. Ya. Nyadi kenu ko cherita dia ma banda lalu ngemai Sidin. Tuai rumah Selan enggau Akang nya meh orang ke agi idup enggau bala sida serumah empu baum enggau orang ke ba rumah Geraji laban nya tadi empai pindah agi sida yakin ngemai ngiga munsuh ke udah ngachau sida rumah Selan nya suba. Nyadi maya nya baru mesu kaum datai sida iya ba rumah sida Geraji dia. Dia meh sida selan sida banda tu tadi lalu bejaku. Nyadi utai ke dikerandau sida iya endang munyi utai ke disebut banda ngagai sida iya dulu suba enti maya lantang maya ke nyamai maya kitai ke udah nadai pengirau kitai sigi tetap bebalas ke nya pia. Nyadi banda lalu madah baum ngemai sida. Ngiga munsuh nya suba. Ingat kita munsuh tu. Munsuh tu suba endang sigi mayuh iya. Ari rumah Lium, ari rumah Manan, ari rumah Bantan suba. Orang ke kering-kering tegal mayuh dia. Tang nembiak ke rebak baru ke mayuh agi dia. Kering nembiak rebak baru deh. Nadai entu nemu utai ke takut sida pama empai meda nyau udah bisi betelengkai sida iya. Nya baru sida iya nemu berubah, nemu takut enti sigi ukai raja berani. Tang enti raja berani nyadi ke peransang, enti udah meda bala iya rebah. Ne pia iya. Em. Nya nama deh kenu ku cherita. Nyadi maya sida ke baum tu, orang ke rumah geraji, bala sida nuga, sida tut enggau tuai rumah geraji nya empu udah be bejanji enggau Sida tuai rumah Selan suba nadai nyadi tuai rumah agi Selan nya udah pulai ngagai sida banda kin. Kira setuju nyadi meda sida setuju sida tu ne. Sida banda nimpuh ari ni maya endur sida iya patut nurun kita nganti ba rumah kita tu nyadi kami ari rumah kami nyin ila ngenatai kediri ngagai kita kitu. Chukup ba maya pia deka. Nyadi timpuh enda entu panjai kira 14 hari aja. Timpuh diberi banda nya laban perengka sida iya ke engka ke bisi meh laban ati nyau kelalu pedih. Ati ku enda pedih deh. Ngemayuh nya kitai Iban ke udah mati lingkup laban munsuh nya. Pedih ati deh enda pedih? Au. Sapa enda pedih ati. Meh getir mimit isi kitai enti iya reti getir mai belaya pen deh udah pedih deh. Tang enti iya tak keramak iya bai iya betundi ka mesai ni rimpak nadai meh deh pedih ati laban nya ke betundi ne pia. Em. Nya kenu ko cherita ditimpuh banda 14 hari aja. Nyadi sida iya setuju. Udah sida ke ba rumah geraji nya setuju, dia meh sida Selan, Sidin, Akang enggau bala ke ari rumah sida banda nya empu lalu mulai kediri. Pulai sida iya nganti maya timpuh ke 14 hari nya tadi. Kenu ku cherita, naka meh sida banda din nyau betekisik laban enda segi amat ati ka bebalas nama agi deh Selan, Sidin enggau Akang nya. Balat gi ngisin diri laban ke tu meh maya kitai bebalas. Enda patut sida iya aja ulih ngalah ke rumah kitai. Kitai tau datai din lalu nunu rumah sida iya. Enda alah sebuah meniga buah rumah, sebuah rumah enti nya udah punas pama meh ngambi ke dudi hari tapat ke baru ke rumah bukai. Pia deh ko sida iya. Nya nama deh. Amat pama nya sida tuai rumah Selan tu. Datai ke rumah agi diatu laban ke udah begulai enggau bala din. Nyadi maya nya kenu ko cherita. Sida iya ke ba rumah bala din nyau udah ngering diri. Uhh. Nyadi leka kitai dulu. Orang ke rumah rumah sirai sida bandar tu suba deh. Tang meri bandar tu ketampak laban iya ke orang ketegal agi kering berita dia ngayau jarang enda laleh uhh nya kebuah nyu bandar ketampak nyu baka iya ke nyadi tuan rumah disebut belama dia. Diatu kitai nyu ngenang bala ke ba tuai rumah geraji udah ke baum Nimpuh hari enggau sida banda nya ka ngayau ngalah ke menua munsuh ke udah ngachau rumah sida Jenging enggau rumah sida Selan suba. Ha. Nyadi kenu ku cherita orang ke ba rumah sida Geraji nya iya nya Sua enggau Sunang dua iku nya selalu enda nunga tuai rumah sida iya, tuai rumah geraji tiap tiap lemai maya timpuh nya tadi. Nyadi utai ke dikaum ke sua enggau sunang lain ah. Nyadi nyau ngenakut ke tuai rumah geraji ko seduai iya. Tuai rumah kati ko runding ti. Sida banda tak ngemai kitai ngayau mulau ngagai menua munsuh ke udah ngalahka rumah sida Jenging enggau rumah Selan suba. Nadai pengirau deh. Pia deh ko Sua enggau Sunang. Nya dua iko ari kitai Iban nya tadi. Nyadi iya nama utai dikirau deh. Nama utai ke nangi. Tu kitai ke mansang ka bebalas tang naka ulih ni engka ulih kitai. Pia deka tuai rumah geraji. Enda enti kita meda pama diri orang rumah sida jenging nya suba punas enda temu kitai nya ambih laban bala orang nya. Nyadi pia mega rumah Selan ka tinggal tuai rumah Selan Sidin enggau Akang aja peda kita. Penegal enggau pengering orang ke datai ngalahka rumah nya suba. Dipelaba ka aku, enti Sidin enggau Akang nya bisi dia maya nya enda nyau bepadah. Seduai nya pentemu meh. Pia deh ko Sua enggau Sunang nya bejaku enggau tuai rumah geraji. Nyadi dipelaba ka aku ka pedih-pedih kitai ngelaban orang nya. Iya enti salah-salah nadai pulai siku kitai. Enti deh berati ke utai ke udah dijamah sida nya ni deh peda deh rumah orang nya bisi temu deh agi. Tegal nya. Ukai tourist ngapa nya dia lepa pelaba ka aku. Kada enda tulung antu tulung jelu ira nya. Anang-anang nya tulung orang panggau. Tembu kitai. Kitai tak ngandal ke banda aja. Dik ngasai kediri bisi antu nulung. Pia deh ko. Suwa enggau Sunang ngasut ngujum-ngujum tuai rumah sida iya, tuai rumah Geraji. Nyadi lama tuai rumah Geraji enda nyaut jaku seduai nya tadi. Iya pen berunding meda tuai rumah sida tak lama enda nyaut. Neh kati runding dek neh tuai rumah. Mutus ati dek. Ka enggau debai sida banda nya ngiga rumah munsuh nya suba. Enti dek tak mati din. Kati ku tanah buah dek ditu. Nadai orang nyaga nya. Enggai enda kami tu makai utai ke tanam de nya. Enti dek tak mati din nalah ke enggai dek nya. Bini dek nadai penempu dek agi. Pia dek ko seduai nya tadi. Nyu panjai seput dek tarit tuai rumah geraji ninga jaku ujung dua iko nya. Nyadi nyu ke puas puas tuai rumah geraji berunding ke jaku dua iko nya. Dia meh tuai rumah geraji lalu nyaut seduai iya. Bah, nama runding seduai deh. Anti sida banda nya datai ba timpuh ngenatai kediri kitu ila. Bekeni ku saut anti kitai madah dempu enggai, kitai sigi jai. Anti kitai ka enggau kin kitai amat munyi ku deh mati nganyung diri dibunuh orang. Tang anti kitai enggai enggau tak sida iya aja maya nya. Nama-nama penusah rumah kitai sida iya sigi enda nulung ila. Laban kitai udah enggai enggau sida iya. Pia ko tu rumah geraji. Ooh tuai rumah nama adi irau utai ke bekenya. Ila ba deh meda enti sida datai ditu aku tu bisi bejaku. Pia deh ko Sunang ah. Nya Sunang bisi penemu tang bekeni ko penemu Sunang. Kitai enda nemu. Nyadi suwa pen nyu. Rerangap, bekeni ku penemu iya ngasuh pengawa sida ke ngayau kin enda nyadi ila tauka enda enggau bala sida banda nya ka ngayau kin. Pia deh ko nyau puas berunding iya. Eeh suwa enda ibuh nemu seduai dek tuai rumah aku bisi pia deh ko Sunang. Nadai ngawa enti pun nya ni ku dik amat mende ulih ngerari ke kitai ari ke enggau orang kin tang ngena jalai ke betul. Enti jalai dek enda betul malu amat kitai tu ila. Iya dek ko tuai rumah geraji enggau suwa nyaut Sunang tadi. Nyadi sida nuga sida tut kenu ko cherita. Enda nemu aum sida nya. Enda nemu utai ke dikerandauka sida tiga nya. Laban sida tiga tu tak kediri-kediri berandau. Kebuah iya pia, Sunang enggau Sua endang sigi bendar amat ngerituk tuai rumah geraji enti tuai rumah geraji nya ulih tagang, ulih tan ke seduai iya. Sida bukai sigi enda nyadi magang pia deh ko. Enti iya rayat bukai debai. Detan ke seduai iya. Enti tuai rumah geraji nya enda ditagang, tentu orang bukai nyeka enggau magang. Tang enti tuai rumah geraji ditagang, anak biak ke bukai enda mega enggau. Pia ko runding Sua enggau Sunang neh. Pintar dua iko tu. Enda nemu nya takut, enda nemu nya nama kini runding Sua enggau Sunang. Neh. Nyadi leka kitai dulu runding sida tiga tu tadi. Diatu kitai nyau ngenang bala sida banda serumah enggau tuai rumah sirai sida Selan, sida Sidin, sida Akang mayuh bala ke bukai deh. Kenu ku cherita ke bisi enggau Bala sida banda ke datai orang ke ari rumah Ganya suba deh sida Untam nya, sida Beriak, sida Sekudan pan bisi enggau laban nya ke udah pindah ngagai sida banda suba, sida Layang, sida Sengalang, Luyang. Bisi enggau. Bisi enggau magang-magang. Nya. Enggau orang nurun ka ngiga munsuh ke ngachau sida tu rumah Selan enggau tu rumah Jenging suba. Nyadi penurun sida iya endang sigi mansa rumah Geraji laban ngetu dia. Kenu ku cherita. Nyadi endang baka selama chukup datai ba timpuh dia meh bala sida bandar nyin nurun endang sigi udah chukup ngintu diri, udah chukup ngering diri. Kenu ku cherita. Nyadi sida tu chukup ngintu diri, chukup ngering diri, ngirai diri perengka kena ngayau udah tangkin magang udah dipasuk kena ari. Ari rumah sida ke bisi rajut betangkin ke rajut meh. Kenu kerita kena sida ngenatai kediri ngagai rumah sida geraji ti. Nyadi pia mega orang ke ba rumah geraji bala sida nuga sida tut enggau orang bukai ke ba rumah nya udah begari ngena ngepan kena ngayau semua. Endang udah chukup terabai semua utai rilang udah dansah udah chukup tajam semua bisi magang. Tang orang ke enda begari enda bepasuk ngepan maya nya sua sunang enggau tuai rumah geraji empu. Alit endar ati sida nuga sida tut enggau bala ke bukai meda. Maya nya sigi temu bala sida banda datai ngagai rumah sida kia. Tang tuai rumah sida iya sua enggau sunang lalu enda begari. Lalu nadai bepasuk ngepan. Nya. Nama kebuah nya sida enda nemu tang semina sida enda berani nanya sida udah ngering diri amat nganti bala banda ke datai. Nyadi bisi meh sida nuga sida tut nanya, Bah tuan rumah, nama deh enda engkira deh? Enda besedia? Pia deh ko sida nuga sida tut nanya baka nya aja meh nya. Nyukat datai sida banda deh pelaba ka aku. Pia deh ko nya. Amat eh amat nyukat datai. Iya meh enda lama kenu ko cherita. Nyau kira lalu niki-niki mata panas laban sida banda nya ketumu ari rumah tadi. Nya udah nyampau enggau nya udah ngalih tengah hari dia meh nyawa sida banda ke laban ke endang sigi gaga sida selan sida sidin akang enggau bala ke bukai bukai endang chapuh datai ari rumah sida iya nyin nuju ngagai rumah geraji dia. Ooh kapa ninga nyawa sida munyi ke enggau panyung panyung meh orang ke gaga gaga ka mansang bebunuh. Ba kita. Tu endang sigi amat berani orang tu. Ka mansang bunuh gaga. Huh. Pama. Kitai tu sema jaku enggau ngiga ular tauka baya ke udah makai mensia. Takut meh kitai. Kati ku enda takut. Temu utai nya munuh. Tang sida tu ukai tak baya. Utai ke ka dikayau mensia. Enda takut enda deh. Ngering diri. Nya, nadai nadai runding takut. Nyau enggau panyung-panyung ngenatai kediri ngagai rumah geraji dia. Nyadi maya nya kenu ku cherita, orang ke ba rumah geraji ninga bala banda ke udah bisi datai. Sida sigi nemu nya bala banda enda sida ngumbai munsuh deh laban janji endang sigi udah maya nya orang nya ke ngenatai kediri kia. Kati ku enda. Ari nya sida iya. Kenu cherita nadai pengirau ati laban nya sigi nemu nya bala sida bala. Nyadi nyu semak enda agi ga tuai rumah geraji sua enggau sunang enda begari. Enda pasuk ngepan kena ngayau. Sirat lapa deh enda sigi sirat kena ngelama tu meh nya ukai ngepan kena ngayau. Nadai bepasuk simpai nadai be sedia ke terabai semua ilang peda tangkin agi kait ke nya din enda sigi bisi belama meh. Ba ruai dia enda dek tangkin nyadi maya nya sida nuga dia udah ke nanya meda tuai rumah sida enda besedia. Tuai rumah enda nyaut nyau tuchum tuchum aja. Iya enda agi ibuh agi nyadi sida tu lalu nyambut penatai bala sida bala ke datai ari rumah sida nyin. Kapa enda deh sida banda ke laban enda sigi amat kering kenu ku cherita. Maya nya endang amat nyau beteregah aja iya dipeda. Orang ke endang sigi kering. Nya. Tang maya nya kenu ku cherita lusung banda nyau udah kurang nyau nadai. Ingat kita? Enti lusung banda nya kurang, banda tu endang sigi agi kering tang meh bisi berubah mimit pengering iya. Nyadi enti lusung nya balat, pengering banda nadai enu nyema ke. Pia deh ko. Nyadi maya nya lusung iya udah bisi ka gerai-gerai maya iya ke niki ngagai rumah sida geraji kia. Nyadi datai sida dia, dia murang ka ba rumah geraji bala sida nuga sida tut enggau bala ke bukai udah ngering diri magang. Banda lalu nanya ni tuai rumah kita nama te nadai dipeda pansut. Pia deh ko. Banda nanya nuga enggau tut laban nya ke orang ke teleba begulai enggau iya ari suba nya. Nuga enggau tut nya. Nyadi nuga enggau tut lalu nyaut. Eh bisi meda iya tadi deh tang empai begari. Angkat nya nyu begari ke bilik. Maya kita ke datai dinga nyawa kita ke nyarih tadi. Agi ngena sirat kena iya tinduk tadi duku empai tangkin iya terabai nadai dipeda dayan ke iya. Pia deh ko sida nya. Nai lapa iya pia deh. Lapa iya enda ngering. Kitai tu endang sigi patut ngering diri. Lebih agi kitai nemu pengawa kitai tu pengawa ke berat anang enda besedia, anang enda ngirai diri, anang ngelembau kediri enggai kitai datai ba menua munsuh kitai teleba lembau. Kitai ke dengah orang, kitai nemu utai ka laban kitai tu. Enti iya ukai orang ke pama enda patut iya talah ke rumah jenging enggau rumah sida selan nya suba. Pama nya kita meda. Sebuah-sebuah rumah da pupuk sida iya tak nadai beleman. Pia deka banda. Nyadi maya nya tuai rumah geraji ninga jaku banda ke nyebut munyi nya madah ke orang nya ukai entu sengapa. Tegal meh orang nya laban ngelaban dua iti buah rumah nya suba taja pe nya siti sekali tang menda beleman. Ninga tuai rumah geraji nya ari nya. Tuai rumah geraji lalu balat gi takut sebuti kena getal-getal nya. Pama ga tuai rumah geraji suba enti enda dasut sua enggau sunang enda iya tang dasut dua iku nya. Nya ke ngasuh iya kejau takut gi. Nyadi maya nya banda lalu ngangau ke tuai rumah. Meda tak nadai pansut. Enda lama tak gutuk-gutuk pansut ari bilik. Tuai rumah nyu murus mua kenu ku cherita. Nyadi pia mega Sua enggau Sunang pansut ari bilik tuai rumah peda dua iku nya pan bedau ngena ngepan kena ngayau nadai besedia ke duku terabai besegi kad kena. Sehari nya sida nurun tak nama kebuah bedau. Nya bada lalu nanya ndai lapa kita tiga da kiah. Enda enggau kami. Pia deka banda. Enti kita enda enggau nadai ngawa ga ngambi kita ke nyaga menua kitai tu lebuh ke tinggal kami ni nemu. Angka bisi utai ngachau lebuh maya kami ke nadai ukai ngajih kerangkang ngachuk mata. Kitai utai ke nyadi sigi nadai disadang. Tang enti kita bisi tinggal ditu manah nya. Pia deh ko banda bejako enggau sida iya. Ti kita ngai enggau awak kami aja ga. Nyadi kita ngibun orang ke ditu tinggal ditu manah manah. Pia deh ko banda. Ninga banda tak nyebut utai ke munyi nya. Kenu ko cherita. Dia meh tuai rumah geraji lalu bejako. Nyadi Igat banda. Aku tu asai ke lembau enda nyebut utai ke kita. Nyadi ka aku enda mantai ke utai tu laban enda nyamai endal. Pia deh ko tuai rumah geraji enggai ke detesal kita. Nyadi kami tiga tu tadi dipeda kita enda begari, enda besedia. Nyadi utai ke ngemai kami tu enda besedia iya nya Igat Sunang nya. Nyadi sebedau kita datai ditu malam tadi kami tu endang sigi udah ngering diri magang udah endang sigi amat ka enggau kita kin. Tang utai ke nyadi tenda disadang nya kebuah tuai rumah. Nya kebuah Sunang enggau Sua tak ngenataika diri ngagai aku kitu lalu berandau enggau aku. Enda disadang, seduai nya tak bisi mimpi sama-sama dalam mimpi seduai iya. Aku enti iya siku aja tau Sunang aja tau ke Sua aja bisi mimpi kena manah. Enda aku bangat tak nangi kediri tang mimpi seduai iya tak sama-sama baka nya. Nyadi aku nyo munyi ke nagang kita ke sekali tu enti ulih tau enda nyadi kita kin enti kita ka mending utai ku aku enti kita ka selamat. Nyadi pasal kitai ke ka bebalas ke pemati tau ke orang ke udah ngalah ke rumah Jenging enggau rumah Selan suba nadai salah nya endang sigi amat peransang kitai kereja berani nguan menua tang beduduk ari mimpi Sua enggau Sunang. Enda manah amat nya peda aku. Iya ukai tak siku dua kitai ke empa mimpi nya. Laban mimpi seduai iya tak mimpi meda raban kitai tu benung begulai begiga. Pia deh ko Tuai Rumah Geraji. Tu mimpi seduai iya. Benung kitai begiga ngasu utai nyalak uduk kitai. Tang utai ke disalak uduk kitai tak jelu jugam magang-magang ukai siku dua. Nyadi jelu jugam nya tang ngerekak uduk kitai. Uduk kitai mati jelu jugam nya pan ngerekak kitai. Kitai nya meh bisi nya ke mati pansut perut bisi nya terusai leka mata. Bisi nya charik berang charik kaki enda ulih bejalai. Nyadi ke engka. Bala kitai ke enda mati laban jugam nya tak ngerari kediri ngagai sungai ngicha ke nyamai agi ngelari kediri lalu lari kai pia deh ko tuai rumah geraji tak datai dedai meh bala ke rari tadi peda meh tak bah tunggal ga ai ari ulu nyin. Nyadi ke engka bala ke rari kai entadi nadai temu siko. Nyadi ka Sunang aja ke agi tinggal dalam mimpi Sunang. Iya ke agi tinggal nya pan nyu enggau rinsa begiga ke bala kitai ke abih laban ai tauka ke mati laban jugam tadi tang lalu nadai temu siko. Nyadi nya mimpi. Igat Sunang. Sekali aku ninga sua Igat sua nusi mimpi iya. Tak sama baka nya mimpi seduai iya. Nyadi enti mimpi seduai sama baka nya, aku mutuska kitai tu enda nyadi meh. Laban nya ukai siku dua empa mimpi nya. Pia deh ku aku bejaku enggau seduai iya. Enti kita bukai enda berani bejaku, engka seduai enda berani ngenataika nya ngagai sida banda. Aku meh ngenataika nya laban empa mimpi tu bangat jai. Pia deh ko tuai rumah geraji bejaku enggau bala sida banda dia. Apu ninga utai tusi nya tadi. Kenu ko cherita dia meh sida nya nyu enda nemu agi ku pengesal ati. Eh enti mansang kin sigi mati amih pia deh ko. Nadai penyadi kitai tu enti mansang kin. Enti bekenya tuai rumah enggai nyadi ga kitai mansang kin enti mimpi bangat ngenyai nya nganti ari bukai ga tau ditangguh ga tau taja pa kitai ngembuan ati ke pedih ka bebalas tang enti mimpi baka nya kitai amat nganyung diri pia deka banda. Nyadi nadai agi nya salah enti kitai nangguh ke iya nganti maya kitai ke lantang ne iya baka nya meh ke manah enti kitai bisi mimpi enda manah. Tang enti mimpi nya ngagai diri empu aja nyadi tau enda ibuh enggau ngelak ke orang ke manah. Mimpi tau orang kelantang aja nurun. Pia deh ko. Bala bejaku, tang empa mimpi tu ukai siku aja, nyu semua bala kitai. Nyadi minta ampun meh ngagai tuai rumah Selan. Agi kangau ke tuai rumah Selan ngagai sida Sidin, sida Kang, ngagai bala kita ke udah da kachau deruga munsuh suba. Nyadi sekali tu ukai kitai enggai. Pia deh ko. Laban kita ke ninga utai ke ditusi sida nya. Nya ke ngasuh kitai nagang kitai. Kin, angka amat pama mura menua nyin. Pia deh ko. Banda nya bejaku enggau bala iya. Nyadi meda bekenya, dia mesua Sunang enggau tuai rumah Geraji. Lalu tuchum-tuchum dalam ati mulut temunjung-munjung deh. Nya. Udah banda madahka sida iya enda nyadi meh diatu. Nganti maya ke lantang agi pia deh ko. Nyadi sia iya madah kena nyadi jam kitai pan madah ke kitai udah chukup 30 minit. Nyadi peninga cherita banda ba tusun ke 26 leka ka aku neka tu nyadi tusun ke 27 dinga kitai baru pegila. Nyadi aku minta bala kita ke bedau subscribe minta kita subscribe, like and share ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ke aku ngagai kita ke sekali tu. Nyadi kitai bela ninga ba tusun ke 26 bisi penanggul sida. Tang banda ingat kita banda tu ukai orang sebarang iya tu tulung orang panggau. Nama utai ke nyadi ba banda ba tusun ke 27? Bisi orang madah ke iya mimpi sida nya ke bula utai ke ditempa utai ke digaga. Aa ba tusun ke 27 kitai ninga iya au. Nyadi tusun ke 26 tinggal kitai ditu lalu asai-asai sigi agi belala. Pedih mati kita ninga nya. Aku nemu kita pedih ati. Aku ke nusi tu pun pedih ati ka aku enda nyebut nya. Bekenya ga jalai cherita iya. Enda pia iya. Anang kita pedih ati ngagai aku ke becherita laban jalai cherita tu beketu. Nya debai orang ke takut. Aa peda kita. Dua iko ngempu penakut ngasut tuai rumah ngasuh sida enda nyadi magang. Tang banda alah gaga sida bekenya ka. Ila kita ninga ba tusun ka datai. Nyadi nya aja. Terima kasih. Arap kita gerai lalu mujur semua pengawa.